wana ma singcha pati mo hor jorawo achomsa hor jelai ke khamoi no ganti no khamoi thapla chawi thangbai ya oba haino wana ma singcha pati mo koktomao saimangka no ganti wo hor musingjak haikeba hoki mungsapono gurei sari pangono hor bebang buthari rijak ni koktomao saimangka nukungni malikjik chai khnarka buko abhanya koktomao saimangka belbare ardi blok ke khobjak basiram kami bukuk sibani debormani nukung haikeba takuk ojai debormani nukung oba haikino sal phaikino tangisa khe borokni mai machaya nukungo ajimu khlai maya oba haikino salbrum burumno tangisai tongjajawo nukung oba haikino snamoi tongjajawo salsa jawo salsa snamo khlai nukungno snamoi tongmani abuni bisingono abu thapla chajak nukung bebakno gumajak dabu belaikino wana ma singsa ngi tongkha nukungo amkhe ajinai uku sai khnarka obani koktomo saimaka jirania ni fire service ok phaiye dati khlaiye uthanani jengkha mungsapono margliya haimini yagulo thapla bebang jawi thangka ajago rangmarini khotingkha nukungni engei 35 haikeba 40 rangmarini bebang khamoi thapla chai thangbaiya ni koktomawo saimangka bukok sibani kabui sajajaka nukung oba haikese salsa salnei jawi haikeba samung khlaiye swnamjajamani nukungno tabuk tamukhe swnamnai ajimu grini thani jaiwini tungni didi report nokbar Hajinggo das time sengok man ke 8:50 obi suur kerja sing urus sedang kol terisi mobile kol kerja kaya punya boro fair kol ni so yang kuntia kam sajon kata kaya punya sing jaga suspos kerja apa ya punya jaga kau sing kan kotor lama hame boy suar pun mari ya naga serta bazar parti sundol milia punya bati to kalau khobe ko jatong ma sunga bo kerja korbutaka yasun kai kam ke dil deborma leading fireman kuno rena to ko ko elephant ta ko leading fireman ke sente ko sumani leading fireman taimi yang bodita kumun no bisingo tam ke jan khal kaulo apnu bai sare chisai mal ke mami rong ke to sare bai ta hai ron ta ke beti ke horba to no kham kan nyam ya ta so fatul sa zarut pengen an bung shiwan de burma para basiran para pana